Assalamualaikum sanak sadonyo. Di sore yang cerah kini ko, ambo akan mambuek video baru di channel YouTube Fajar Hanifah lah. Fajar Hanifah kini ndak ado doh, jadi ambo kini yang mambuek channelnyo. Jadi di video kali ko sanak, ambo ka curhat saketek yo. Di rantau ko atau di kuliah ko, kan ambo baru masuak kini tu. Jadi nak. Eh, rancak ni deh. Wih, kurangnyo. Wih. Alah. Weh, syuting. Duduk lah sekolah. Syuting. Iyo. Alah. Buek channel baru je? Channel baru, Wak. Oh, channel baru. Nak di channel awak lah. Eh, iyo. Channel awak gitu, alah, ilah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sanak sadonyo? Mudah-mudahan diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan di sore hari yang cerah ini, ya kan? Ya, cerah. Pada suatu ketika kan, saya lagi duduk di atas ni, ya kan? Oke, untuk video ko, ambo ni membahas tentang, ya, mahasiswa-mahasiswa di Padang lah, anak UNP, anak Minang. Ah, mahasiswa Minang yang di Padang lah. Nyo, baa ya? Bahasa Indonesia apa ya? Jadi, tonton sampai habis, yo. Weh, rancak ari ko ni mah. Sajuak-sajuak gimana raso ko? Abang. Dari ma kamu tadi tu? Ah, dari bawah. Iya, manga tu? Ih, kemana kita malam ini, Bang? Ah, rusak jilbab dedek, ah. Kamu ni kama ko malam? Eh, jalan-jalan lah, Bang. Dek, ado pitih kamu? Eh, pitih abang, abang traktir, ya. Pitih kamu, pitih kamu banyak, nak. Ah. Ndak ado pitih aku doh. Yalah, ndak dipai doh. Eh, abang. Eh, pitih kamu lah. Udah berkarat utak dedek gara-gara kuliah ini, Bang. Jalan-jalan se sekali, Bang. Ah, iyalah, beko malam nak pai ko. Abang cari pitih kalau yo. Nanti. Ah, udah tu lah kiro-kiro dah. Jadi, menurut dah, ka dipangan urang ko kiro-kiro? Nyo urang-urang model tu nak, ah. Yo, suka den ladiang muncuang. Kalau menurut wak, ah, yo, bala aja lah muncuang preman. Kurik di hati. Iyo, muncuang, ah. Anyo deko mah. Kan kebanyakan nan awak caliak nak pas kalau di kampuang tu, ah, kebanyakan anak kuliah di kampuang lah tu, ah, mahasiswa-mahasiswa di Padang. Ha, nyo basonyo model tu ka rumah. Apo lo? Iyo. Tak dari ma lo asa dek sampai model tu baso urang kan, ah. Model ko. Ada kamu makan, Bang? Ha. Iyo. Ada kamu makan tadi? Tak apo-apo lah dikecek ni. Malu awaknyo tu. Iyo, baa namo yo? Bangga lah yo baso Minang. Sadang awak lai di rantau model ko yo. Yo, pas kalua tu, yo bangga baso Minang, jadi tadanga, "Wih, urang Padang mah." Di kesannyo, wah, yo, cinta budaya surang lah, gitu ah. Ko pulo awak di kampuang surang, be baso Indonesia, libak di mano-mano. Sadang ado lo kawan, ah, nyo lah lamo di rantau jo dulu, eh. Ah, iyo. Ah, pas pulang kampuang sakali, hanyo baso Indonesia lah gaya. Nan awak lah pening mambali baso Minang kan, hanyo baso Indonesia lah gaya. Lah pon badek lu tu nyo. Iyo, badek lu tu nyo. Ado lu liek siapo siko tadi nyo kan? Ah, baa kau jawek. Iyo. Baa kau jawek, nak tahu kau jawek yo. Sedangkan ras lah panik kan, nah, Minangkan Indonesia nyo. Lah tiok video Minangkan, Minangkan Indonesia, nan awak Indonesiakan nyo Minang taruih. Ai, baso Minang je lah kabau, yo kan? Baa tadi, Beb? Dapek ujian? Lai, Beb. Di mana tu lai? Lai. Baa caro misi di? Isi, bacalui, camani. Oh, bayo tek yo. Iyo. Baa, Beb. Beb lah dapek ujian deh. Lai, balai-laian jo nyo. Baa tu? Yo, caliak-caliak kiri kanan urang nyo. Alai, dosen mah di tu lo. Mancontek Beb tadi yo. Alai, pado gagal. Oh iyo. Ah, model tu kan lamak nak. Cak deh tu. Ah, jadi, yo bangga yo si Minang eh. Ah, Minang jo lah. Lamak didanga tu ah. Jadi, talingo nak pakak deh tu. Iyo tu. Ah, kadang ciek lai, anyo masalah mereka mah. Urang-urang bacewek ko nak ah. Yo. Ah, nyo tapi tasuruak main tu. Ah, beko nyo dah. Cari nan tasuduik yo. Ah, cari suduik beko ditangkok urang situ kan. Ah, diarah-arah tu pemuda tu, ah, gitu. Ah, itu ah. Banyak. Banyak. Rokok, rokok, kawan. Rokok, kawan. Rokok lah satang lah, kawan. Aduh, leh. Lai banyak lah, kawan. Kau iya dulu, kawan. Oi, di, kawan. Anjak tu, kok, bantuak tu nah, kau, kawan. Urik nah salah ni, kawan. Ya, minum lah sik dulu, kawan. Nyak lamak cerita. Alah, di, nak tolong, ah. Nangik paruak, ah. Bos ko paruak, ah. Eh, di bos ko, dek, kawan. Bos ko paruak. Wah, iyo, Tek, yo. Kua lai nak, iduik namo nak. Pada suatu ketika lah, cubalah saya muka HP saya, kawan kan. Saya lihatlah Instagram saya kan. Terus saya tinjaulah mantan-mantan saya kan. Pas saya lihat, udah ada pacarnya. "Oh, ada apa nih?" kata saya kan. Tercengang, terbang hambur saya je, kawan. Itu boleh dah selalu, kawan. Weh, turut prihatin tu, kawan. Ha, baka rokok kawan tu, kawan. Weh, urang cewek tu, kawan, ah. Di ma? Yo, ka bakaba yo, ado urang cewek tu, kawan. Masuk, kawan. Lah aman kita sini, Bang? Aman, yakin ni lah ka muka aku. Ndak ada preman nanti doh. Yakin, ndak ado. Nanti kita diganggu-ganggu mah preman. Ado aku, ha, ha, ha. Aku caya mah kamu. Wah, dulu. Ingat, jangan berkelok lagi, Bang. Eh, siapa ini yang? Siapa? Bro. Apo cara kalian ko? Ndak ada doh, Bang, duduk-duduk aja sini. Duduk aja. Urang ma awak? Oh, aku urang Rao. Urang Rao. Kau? Sangka, Bang, aku urang Sangka. Ngapo kalian siko? Indonesia, Lias. Libak dia nongoknyo. Aku biasa bahasa Indonesia, aku, Bang. Aku, Bang, aku, Bang. Nga kalian siko? Pacaran. Pacaran. Kuliah atau sekolah ni yo? Kami kuliah baduo. Di mano kalian kuliah? Baru baliak kuliah kami, Bang. Hei. Baliak kuliah tu pacaran siko. Pacaran tu ka restoran. Ko pai mesum kalian siko. Ndak ado pitih adek doh, Bang. Waang jantan ang anjon nanyo. Iyo, pitih samo-samo dak ado doh, dak. Tu nga kalian siko. Duduak-duduak, caliak pemandangan. Cik pemandangan, cik pemandangan, pemandangan yang ma, adiak ko pemandangan ko, yo. Indak, kan udah tu. Salah-salah kaprah. Dek, kamu jan takuik lah kamu. Abang ni napasnya bau obat. Wih. Ini susu Indonesia aja dia. Sakit kepala den dia. Marah abangnya tu. Iyalah, iyalah. Abang pemarah abangnya. Dek. Nak pitih den. Nak mano den? Weh, bah, di Kompas kok kau. Oke, store pemuda, kami kita pemuda siko. Tak payah kami macik. Kasih ti kamu yang. Dompet ang, hei. Kamu ado ndak? Ndak, ndak. Biar. Waang nak modal ang bacewek tu. Cek ti aku lo. Iko yang ado dah. 1.000. Ado. 1.000 lah dah. Ado, bawa ka tu pemuda. Bawa tu pemuda. Bukil kalian, bukil. Ha. Model tu kan tangkok jadi kan. Jan bacewek di suduik jo. Tangkok dek preman ah. Anak lah tangkok nak, anyo se-Indonesia, libak dek nanga deh. Awak se-Indonesia. Oh iyo, ko, aku baru produksi yo. Ah, jadi untuk kawan-kawan yang pai bacewek, wah. Yang jantan, khusus jantan, wah, baok ka restoran cewek. Ko ka parak-parak kan. Modal, ah, bamodal. Ko tapi-tapi apo bai? Ha, tangkok lah ado urang nyo, beko tarando sikua kambiang, tarando sikua jawi, ha, buek urang gaek nyo. Ha, jadi manfaat dan kerugian lah tibo lah, positif negatif. Ah, positif negatif, gitu. Itu yang harus ambiak, yang positif tu ambiak tu. Ha, jadi ndak usah lah awak bahaso Indonesia Minang weh. Ha, bahaso Minang jo lah. Bahaso Minang. Bangga lah jo bahaso. Bangga awak jo bahaso surang. Ibarat Sumpah Pemuda weh, ha. Berbahasa yang satu, bahasa Indonesia. Jadi, wak sebagai warga Indonesia harus bangga wak jo bahasa Indonesia. Begitu pun wak jo urang Minang, oh. Kama-kama wak, iko wak samo wak bahasa Minang jo lah, gitu, ah. Iyo. Ndak usah lah bahaso-bahaso, anu, bahaso Indonesia. Indomie. Ah, Indomie itu, ah, sakik kapalo den mandanganyo, gitu, ah. Jadi, untuk kawan-kawan, sanak-sanak yang bahaso-bahaso Indonesia tu, ah, untuak ka muko ubah lai deh. Tolong diubah. Ah, bahaso Minang lai. Ah, oke. Nah, terima kasih sanak yang lah nonton video ko. Semoga video ko bermanfaat bagi sanak sadonyo, ado keuntungannyo lah untuk menonton video ko gitu. Jadi, kesimpulannyo di ko. Jadi, dima bumi dipijak, situ langik dijunjuang. Ah, artinyo, dima awak tagak, di situ bahaso Minang. Bagati. Pun salah. Ah, makasih weh. Saya bisa martian dima bumi pijak, situ langik dijunjuang. Ah, saya bisa martian. Oh, boleh lah Minang, mau ndak? Baa. Weh, jawek lah. Jawek lah. Eh, alah. Ah, jadi, inti ni kuah. Kalau awak di kampuang tu nak, ndak usah bahaso Indonesia. Tu bahaso Minang, sedang kami di rantau, ah, bangga kami bahaso Minang. Jadi, walaupun samo-samo kami, tetap kami bahaso Minang. Ah, tu lah. Jadi, terima kasih ka kawan ambo yang lah manolong. Jan lupo like, komen, dan subscribe. Terima kasih yang lah nonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam nak rantau. Bye. Wah. Ah, mau pesan dong. Kenapa? Weh, makan nasi talua sarden. Kau bungkuih. Siko lah. Siko. Cek. Cek. Minum apo? Susu ado, ah? Susu ado. Es ndak ado. Es ndak ado. Angek paling. Nyilu-nyilu kuku. Bisa nyilu kuku. Bisa. Ah, tu ciek. Angek. Tu ciek angek. Jan angek bana, campua aianyo saketek. Oke. Saketek, saketek. Siap. Siap. Thank you. Wih, mama. Ah, Bang. Wih, kau nak jauh lah di rumah. Ah, di mana dia? Goreng, Cak. Lamo. Polos. Eh, ti mano angek? Udah lah lamo, siko. Banyak orang awak kamari sampai pandai. Ah, nampak doh. Sadangkan urang Sunda lai bisa nyo bahaso Minang tu ah. Ko awak di kampuang manga bahaso-bahaso Indonesia lo, wak. Tapi apo lah gaya ni. Adek.